Jadi hikmah yang pertama, iyanaritu, depa namate ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riuddani memenni ko lise suruga. Niga iyaro? Iyanaritu Buraq. Na engka jaminan, sininna umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tama maneng lalenna suruga, idi maneng iyaro nakenna. Amin ya rabbal alamin. Cuma de'ni napada lomona, de'ni napada lemma'na Nabitta tama ri suruga sibawa idi umma'na ki Nabitta. Nulle kapang idi matu, ikacico jolo batu matanna, igatteng cilinna, igattung gemme'na, iputara ellonna, yaddempere, yappappekeng, isokkang, iparenangi, iparede-rede, igoreng-goreng, dan lain sebagainya, yang dirahmati dan dimuliakan. Naikia, ko loki mabela pole komero, maka digoreng-goreng, igattung gemme, ikacico batu mata, dan lain sebagainya. Ah, ternyata engka rese'na. Aga rese'na? Iyana ipatarima ale malebbina Nabitta. Ri wettunna iyaro malaikat Jibril sibawa Buraq.